Mi gente, tenemos otra especie, roncador. Ya vamos acaparando, ya vamos dándole duro. Ya tenemos cualaje, tenemos pargo, tenemos como 2, 3 pargos, no recuerdo. Y tenemos ahora el roncador. Este roncador está bien pequeño, vamos a dejarlo ir. Vamos a soltar para que se vaya tranquilo. Estamos acá en los esteros, los manglares. Entonces recuerden, gente, hay que, si queremos tener buenas pescas, hay que también ser un poquito conscientes, ¿verdad? No podemos estar matando todo lo que agarremos. Entonces vamos a liberarlo acá. ¿Se va? Se fue.